Bismillahirrahmanirrahim. Esselâtu vesselâmu alâ Resulina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Sayğılı, muhterem cemaat, bugün şeytan ve şeytannıñ askerleri hususında biraz sohbet edecekmiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bu sureyi çoquñız bilesiz. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin-nâs minel cinneti ven-nâs, yani insanlarnıñ qalplerine vesvese, fesvese deymiz biz, bu cinlerden ve insan cinlerden saqla dep Allağa sığınamız. Allahu Teala Fatır suresiniñ Beşinci, altıncı ayetinde buyura ki, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, Ya eyyühen-nâsu ennallâhe hakkun fe lâ tuğayyirennekum hayâted-dünya ve lâ yuğayyirennekum billâhil ğurûr. İnneş-şeytâne lekum aduvvun fettehazuhu aduvva innemâ yed'u hizbehu liyetekûnû mine ashabis-sa'ir. Sadakallâhul azim. Yani, Fatır suresiniñ beşinci, altıncı ayetlerinde, Ey insanlar! Allahnıñ vadesi kerçektir. Allah bir şeyni vade ettimi, o kerçektir. Saqın dünya ayatı. Bağışlañız. Toqtañız endi, bu kişini diñleyik ya epsimizni diñleyikmi? Doğru ayttın, aqay. Ey, insanlar! Allahnıñ vadesi kerçektir. Saqın dünya ayatı sizni aldatmasın. Ve aldatıcı şeytan da Allah aqında sizni qandırmasın başqa yolğa. Çünki şeytan sizniñ duşmanlarıñızdır. Siz de onı duşman sayıñ. O öz tarafdarlarını ancaq ateş ehline olmağa çağırır. Yani Allah bizni mahşer künü ahır soñu çağırğan davetleri ateşke barır, yani cehennem. Aslında, tütüni kesilgen, zeerli bir alevden yaratılğan şeytan inkârcı, telâşçı ve insandaki nefsi quvetlerniñ yetekçisi, yamanlıqlı, şerli bir varlıqtır. İblis, şeytannıñ başı, neleri, İblis, şeytanlarnıñ başı ve rehberidir. Yaratılğan maddelerniñ hususiyetleri, yani demin ayttıq ki, tütüni kesilgen ateşten yaratılğan dep, yani tütüni kesilgen ateşniñ hususiyetlerini kendine toplağandır. Kendine toplağan şeytan alev kibi oynaq. Alev öyle oynaq o. Ateş kibi yaqıcı ve tütün kibi lekeleyicidir. Tütüne qalsa, bir yerine leke olur, baca quran kibi qarartır. O, accı olıp, amma birevni acımaz. Er türlü şerniñ menbası, mekânı odır. Ve insanoğlunıñ evel-ezelden berli ebediy duşmanıdır. Bu ne içün ebediy duşman? O bir zamanlar, evel zamanlarda çoq alim edi İblis. Allahnıñ emir etken vazifelerini becere edi ve isteklerini yerine ketire körüne edi. Daa soñra kendini üstün körmege başladı ve soñunda kendine kibirge yaqalandı, kibirge yaqalandı, kendini kibirge yaqalattı. Yani özüni büyük. tutmağa başladı. Allahtan onı meşaqatlı bir imtian etti de Allahu Teala. O imtian, topraqtan yaratılğan Adem aleyhisselâmğa secde etmege buyurdı. İblis israr etip, Quranda añlatıla ki, Qâle mâ mena'ake illâ tescude iz emaraytuke qâle ene hayrun minhu halaqteni min nâr ve halaqtehu min tîn. Şeyt, Allah buyurdı ki, şeytanğa, Men saña emir etken ekenim, Sen secde etüvden neçün çekindiñ? Yani insana neçün secde yapmadıñ? Ne içün? İblis, Men daa üstünim de. Çünki meni ateşten yarattıñ, insannı bir topraqtan yarattıñ, çamurdan yarattıñ. Araf suresiniñ on ekinci ayeti. Yani ateş özüni üstün saydı, topraqqa mı secde etecem dep. Bu meseleni başqa bir ayet şöyle añlata, Ve iz qulna lil melâiketi uscudu li Âdeme fesacedu illâ İblis, qâle escudu limen halaqte tînâ, qâle er'eytuke hâzellezî keremte aleyye, lein ehharteni ilâ yevmil qıyâmeti leahtemtekenne zürriyetehu illa qalîlâ. Bu, Neçün secde yapmadıñ? dep sorağan vaqıtta Allahu Teala, Men ondan üstünim, men toprağa secde yapacaqmı? degen soñ, Allahu Teala şeytanir-racim dep, Euzu billahi mineşşeytanir-racim deymiz. Racim demek, yani Allahnıñ rahmetinden quvulğan olğan soñ, o de Allahu Teala dedi ki, Allahu Teala bu ayette buyura ki, meleklerge Ademge secde etiñ, dep buyurdı. İblisten ğayrı episi secde yaptılar. İblis, Men, dedi ki, çamurdan yaratqan bir kimsege secde eterimmi? Şu menden üstün qılğanıña da bir baq. Yani sen insannı menden üstün qıldıñmı? Bir baq ne olacaq neticesi? Yemin etem ki, dedi şeytan, eger meni qıyametke qadar qaldırsañ, Yaşatsañ, pek azından ğayrı, onıñ neslini özüme bağlar. Yani, eger maña qıyamete qadar müddet ber, sen bu pek üstün yapqan topraqtan yapqan insanıñ çoqusı maña, yani şeytana tabi olur, az bir nesil saña tabi olur. Bu aqqında İsra suresiniñ 61-nci, 62-nci ayeti. Şeytannıñ eñ büyük maqsadı, insanlarnı Allahnıñ doğru yolundan yañlıştırmaq ve cehennemege süyreklemek, cehennemge süyreklemektir. İnsannıñ eñ büyük duşmanı olğan şeytan olarnı olmaycaq tasavurlarnen meşğul etip, aqıllarını qarıştırmağa ve sağlam tüşüncelerine mania olmağa çalışa. Bunı yapqanda kendi dostları, qardaşlarından, dostlarından ve itaat etkeninden bir asker teşkil eder, bir ordu. Yüce Allah Quran-ı Kerimde bu ordu aqqında, Ve inneş-şeyatine leyuhune ila evliyaihim yucadilunekum ve in ata'tumhum innekum lemüşrikûn. Kerçekten şeytanlar sizni cenk etmeleri içün kendi dostlarına gizli çağıruvlarda bulunırlar. En'am suresi. Ayeti şeytannıñ insanlarğa yaqınlaşmaq içün. kendi tarafdarlarını ve dostlarını qullanacağını bildire Allahu Teala. Yani kendine askerler toplap insanlardan, Qul eûzü birabbin-nâs minel cinneti ven-nâs, yani insandan olan cinlerden dedik, ana bu ayet, En'am suresiniñ 121, 121-nci ayeti bunı tasdıqlay ki, yani şeytan özüne ordu toplar insanlardan. Bu malümat, şeytannıñ tek başına areket etkeni etken bir küç olmağanını köstere. Yani bir özü yapmıyor şeytan, yani onıñ yardımcıları bar, askerleri bar. Bular da insanlardan. Allah Quranda, Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduveş-şeyatine insi ve cinni yuhi ba'duhum ila ba'd zuhrufel kavli ğurura ve lev şâe rabbuke mâ fealuhu fezerhum ve mâ yefterûn. Böylece, er peyğamberge, insanlara degil de, hatta peyğamberlerge bile insan, cin, insan ve cin şeytanlarını duşman qıldıq, dey Allahu Teala. Bütün dünyada Adem atadan bu yana kelip, olardan bazı-bazısını aldatmaq içün yaldızlı sözler fısıldadılar. Rabbiniñ Rabbim tilese edi, bunı yapamazlar edi. Öyleyse, olarnıñ yalan tizmelerine taşladı yalanlarını tizdi. Yani, baqıñ ki, Adem atanen Havva anamızı da, Adem ata hem insannıñ başı ola turıp, hem peyğamberdir. Yani, bu ayette aytılğanı kibi, her bir Kezalike cealne likulli nebiy, yani er bir peyğamberge bir insanlardan ve şeytanlardan duşman yaratıldı. Öyle yaldızlı pısırdavlar güzel kösterecek olıp, Allahu Teala Adem atanen Havvananı yaratıp cennetke qoyğan soñ, dedi ki, bu yerde olğan bütün nebatatlardan, bütün mevalardan aşañ. Lâkin şu ağaça tiyme, şu terekke. Ve İblis bularğa kelip, sanki bir dost olaraq, Allahu Teala sizni ne içün bu ağaçtan aşamañ, buna tiymeñ degeni, toqunmañ, buna yaqın barmañ degeni, yani siz ebediy cennette qalmañızdan qorqıp, ya melek kibi olmañızdan qorqıp size bunı yasaq etti. Bunı aşasañız, ana, melek kibi olursız, ebediy cennette qalırsız dep, size bir Öyle qalbi yaqarlı insana bir güzel bir fısıldılarnen fısıldap, oları qandırdı. Ve işte Allahu Teala bu sure ayetinen insan ve cin şeytanlarınıñ barlığına diqqatını çekti. Yani bu ayet köstere ki, yalnız bizge degil de, hatta peyğamberlerge bile insan ve cinsten duşmanlar olğan. Şeytan insanlardan ve cınlardan kendisine uyğanlarnen birlikte areket ete ve olarnı başqa insanlarnı azdırmaq maqsadına qullanır. E birini alğan soñ yanına, onı da qullanır, ona da vazife berir, o da daa başqasını aldatır. Bu kimseler de şeytannıñ içi qara tabiatına saip olurlar ve insanlarnıñ qalplerine şübe soqup, olarnı Allahtan dos-doğru, Allahnıñ doğru yolu, dos-doğru yolundan uzaqlaştırır. Ve buna çalışır. Şeytan bu kimselerden kendi alına faaliyet kösterecek sadıq ve itaatlı bir ordu qurar. Yani asker tizip, Ve maqsatları yönelişinde olarnı istegeni kibi yöneltir. Bir neden tayğan soñ, yavaş-yavaş ala bere. Bu kişiler vastasında büyük insan kültelerine, yani cemiyetlerine, nelerine uzanıp yeter. İnsanlarğa telqin etmek istegeni sözlerini olarğa söyler. Ve küç qazanır, çünki tarafdarı çoq olan soñ, böylece insanlarğa sessiz, gizli. Ve duydurmadan kendi bozuq yoluna çağırır. Bu kimseler şeytannıñ bergeni kibi emirlerine itaat etip, etrafındaki insanlarnı da şeytannıñ ordusına, ordusınıñ adamları yapmağa çalışırlar. Qurandaki Fariqan hada ve fariqan haqqa aleyhimud-dalâletu innehum ittehazuşşeyâtîne evliyâ'a min dûnillâhi ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Yani Allahnı taşlap, şeytanlarnı dost etkenlerden, etkenleri, olar kerçekten de Olarnı doğru yolda sayarlar özlerini. Bu ayetniñ añlatması, Araf suresiniñ otuzıncı ayet añlatmasınen, doğru yolda zan etkenler, özlerini doğru yolda sayıp, şeytanlarnıñ ahlâqını bağlanğan insanlar, onıñ ahlâqını özüne alğan insanlar yavaş-yavaş birer İns şeytan, yani Qul eûzü bi rabbin-nas, minel cinneti ven-nas, ana o nas şeytanlara alına kirer. Böyle şeytannıñ inançlarını tebliğ etip biñlerce ağızı, bedeni, Ve insanlarnı doğru yoldan azdırmaq biñlerce askeri olğan olur. Yani ağız ve dil ve beden, bular da işte ağıznıñ söylegen nesi, bedenniñ yapqan areketleri, yani hepsi doğru yoldan şaşmalamaq yoluna tüşe. Şeytannıñ taqımı astındaki bu kişiler vicdanlarınıñ doğrunı pısırdağan sesini de eşitmeden kelip, ne qadar azap tolu bir soñğa doğru süyrelegenini körmek, ömürleri boyunca şeytannıñ hızmetkârı olurlar. Böyleliknen, o pısırdavlarnen, a, böyle yapmaq kerek edi, öyle yapmaq kerek edi, a, o pısırdavlarnen yavaş-yavaş doğru yoldan yaman yolğa süyreklenip, böyle de şeytannıñ hızmetkârı ola. Aqıllarını, vicdanlarını, tüşüncelerini, er şeylerini şeytanğa plen al. Bu plen sözü tatarcada mağlüp desek de, amma hapsa almaq. Bir asker kelip bassa, voyennoplen deymiz, yani böyle bir pleniş. Şeytannıñ pısırdağanlarını kendi tüşünceleri olğanını zan etken insanlar, şeytan pısırlay da, amma olar deyler ki, men düşünip taptım böyle, iç toqtamadan emirlerini becerirler. Vaqıt keçip şeytannıñ fikirlerini şeytannıñ kendisi qadar menimserler. Yavaş-yavaş, yavaş-yavaş tamamen onıñ tilinden qonuşırlar. Qorqusız yaratılğan bir imtian müiti. Ne, husursız, husursız yaratılğan bir imtian müiti olğan dünyada, yani bu dünya bir imtian, imtihan müiti. Er kes imtihanda ketecek. Yani, Ya eyyühellezine amenü istainu bis-sabri ve-s-salâ, innallâhe ma'allezine sabirin. Yani sizni dey ki, biz maldan, canımıza ağır kelgen şeyden, başqa şeylerden imtihan etecekmiz, dep Baqara suresinde başqa bir ayetinde Allahu Teala buyura ki, yani bu dünya imtihan dünyası. Yani bu yerde imtihan etilecekmiz ve bu yerde, bu dünyada kelecek dünyanıñ tarlası. Bu yerde saçılğan, ne de saçqan olsaq, o yerde çalar. Arpa saçsaq, arpa çalar, boğday saçsaq, boğday çalar. Amma iç saçmasaq ne çalarmız? Ve ya da qarşı bir şeyler yapsaq, onıñ da cezasını, hepsini körecek. Bu sebepten şeytan bütün insanlarğa tesir etmege çalışa. O bile, işte, bu dünya imtian dünyası olğanını şeytan pek yahşı bile. O başında söylegen ayette de meni qıyamete qadar canım alma da, soñ körürsiñ neticesini, pek eybetlегeniñ, topraqtan yaratqanıñ insan saña asi olur, maña tabi olur, dedi de, bu yerde de bu. İmanı kerek kibi yaşatmağan insanlar Allahqa tam teslim olmamaları ve Allah qorqusını içlerinde is etmemeleri sebebinden şeytannıñ pısırdavlarını diñlerler. Şeytandan ve oyunlarından qorqmama yolunı bilgenleri alda, şeytannıñ sözlerini diñlerler, öyle insanlar bar. Bu kişiler Qurannı çoq güzel bilgenleri ve şeytannıñ kendilerine ap-açıq duşman olğanını, büyük zararlar berecegini bilgenleri alda, ondan yeterli derecede saqınmazlar. Quran oqur, namaz qılar da, amma saqınmaz. Netice olaraq, ortağa bir yandan ibadetlerini yerine ketirgen, bir yandan areketlerini şeytannıñ sözüni yapqan kimseler çıqa. Orazasını tutar, namazını qılar, zekâtını berir de, amma yapqan areketleri şeytannıñ areketleri. Ancaq, ne meraqlı ki, bular, bu kimseler yapqanları hatalarğa kendileri şaat etken şeytandan da, yamanlıqlarından da diqqatnen uzaq turğan ve Quran ve ahlâqınen yaşağan kimseler olğanlarını iddia eterler. Yani özlerini derler ki, biz mına şeytandan qorqaymız, Allağa itaat etkenimiz, çünki mına ibadetlerni yapamız, oraza tutamız, namaz qılamız, zekât beremiz ve ilâ. Kerçekten bular, yani bu insandan olğan şeytanlar olarnı yoldan azdırdı. Olar ise kendi kendilerine kerçekten hidayette olğanlarını sanarlar. Bu hususta Zuhruf suresiniñ 37-nci ayetinde Allahu Teala, Ve innehum lesuddunehum anis-sebili ve yahsebune ennehum muhtedun. Şeytan bu kimselerge yapqanları eyiliklerin yeterli olğanını ve gizlice yaşadıqları yamanlıqlarını ise emiyet bermez ve kendilerini doğru yolda olğanlarını sayar. Bu yönelişte bulup, olarnı da din ahlâqından uzaqlaştırmağa çalışır. Allahnıñ Quranda bildirgeni tek bir müim tabiat bardır. Quran ahlâqınıñ sadece bir qısmını amelge keçirmek ve din tışı farqlı bir tabiat keliştirmek insannı soñsuz bir azapqa sürükler. Dinden başqa bir yol araştırmaq, Qurandan başqa bir yol araştırmaq, bu insannı qayda cehenneme sürükler, yani şeytannıñ yoluna. Tek doğru yol bardır. Bu da, o yol Allahnıñ Quranda tarif etkeni dos-doğru yoldur. Bu Allahnıñ memnün olacağını, olacağı kişige cennetni qazandıracaq, oña cehennemden uzaqlaştıracaq olğan yoldur. Ekinci dereceli yoldur şeytanğa. Allahnıñ yolunda yaşamaz ise insan, o zaman şeytannıñ yolunda yaşay demektir. Ve Quranda, İza hadanallahu kellezi istahavtehu şeyatinu fil ardi hayran lehu ashabun yeted'unehu ilel huda. ihtedana qul inne hedallahu huvel huda ve emerna linuslime rabbil alemin. Allah bizni hidayetke eriştirmekten eriştirgenden soñra şeytannıñ uydurğan yerde uydurğan yerde şaşmalatıp taşlağanları arqadaşlarınıñ eda Doğru yolda bizge kel! diye kendisini çağırğanını kimse kibi, tobuqlarıñız üzerinde keri qalğanını keregi kerige döndüreyikmi? De ki, iç şübhesiz Allahnıñ yolu asıl yoldur ve biz alemlerniñ Rabbine, yani kendimizni teslim etken etmekni emir olduq. Bu ayette Allah doğru yolda yürgenlerni burada añlata ki, başqaları kel doğru yola dep o şeytan yoluna çağırğan vaqıtta, olar aytır ki, de ki, iç şübhesiz Allahnıñ yolu asıl yoldur ve biz alemlerniñ Rabbine, kimi Allaha teslim etmekni emir olduq, yani Allaha teslim olmaq. Asıl İslâm sözü de eslim, teslim, yani İslâmı qabul et, Allağa teslim ol. Azreti Peyğamberimiz bir hadisi şöyle tenbiye ete insanlarnı, Aqiqat, şeytannıñ Adem oğluna bir yaqınlaşması bar. Melek içün de bir yaqınlaşma bar. İnsana şeytan da yaqınlaşır, melek de yaqınlaşır. Şeytannıñ yaqınlaşuvı zararnen qorqutması ve haqnı inkâr etmesidir. Bu melek. Yani şeytannıñ yaqınlaşuvı zararnıñ qorqmama, zarardan ve haqnı inkâr etmeden de qorqma, zararnıñ haqnı inkâr ettirir. Amma melek yaqınlaşsa, hayırnı vaad etmesi ve haqnı tasdıq etmesi, ettirmesidir. Kim melekniñ yaqınlaşmasını qalbinde bulsa, dey Peyğamberimiz, onıñ Allahtan olğanını bilsin de, Allahqa hamd etsin, Elhamdülilâh desin. Kim de başqasını, yani şeytannıñ haqnı inkâr ettirmesi içinde olsa, aman şeytandan Allahqa sığınsın. Başqa bir hadiste ise şöyle der Peyğamberimiz, Şeytan askerlerini yiberir de, olar da insanlarnı belâğa oğratır. Onıñ yanında bularnıñ derecesi itibarinen eñ büyük yapqanı fitne, belâ baqımından eñ büyügidir. Yani bir insanlara şeytanı yibergen olsa, Demek, o şeytanlarnıñ olara yaptıp emirlerini yapqan insanlar özleri içün eñ büyük fitne ve belâ. Bir hadis-i şerifinde de meseleni, bugünki meseleye bir yekün olaraq, Şeytan insannıñ qaşqırıdır. Añlaysız, e, qaşqır ne olğanını? Volk. Volk. Börü, börü. Aynı qaşqırlarnıñ qoyunı etmesi kibi, aynı qaşqırlarnıñ qoyunı elâk etmesi kibi, sürüden ayırılğan, uzaqlaşqan ve bir tarafqa çekilgenlerni tutar ve ne yapar? Zarar berir. Sizni ayırılmaqtan saqındıram. Sizniñ üzeriñizge cemaatnı müslimnen birlikte olmaq ve umumnıñ yanında bulunmaq lâzımdır, dey Peyğamberimiz. Ve Allah cümlemizni şeytannıñ haqnı inkâr etmesinden ve dalâletke, yani şaşmalayıp qaranlıqqa tüşmeden qorusın. Soñ nefeste Yapacağı menfiy telükemizden Rabbim cümlemizni muafaza etsin. Atamız Atamız Adem Azreti Adem aleyhisselâmnı cennetten çıqarmağa sebep olğanı kibi, bizlerni de. Cennetten uzaqlaştırmağa sebep olmasın ve olacaq telükelerge qapılmaqtan Rabbimizğa yardımcı, Rabbimiz bizge yardımcı olsun. Amin. Alla cümlemizni bu vaazda eşitken menim de ve sizlerniñ de olğan savapları Alla qabul maqbul eylesin. Amin, ya Rabbi. Alla milletimizge de doğru yoldan şaşırmasın. Amin. Ve soñ nefesimizde Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelimesiyle kene qapatmağa nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.